Hai teman-teman, hari ini aku akan update perkembangan si Petal ya. Setelah 3 hari aku beri dia obat trimisin teman-teman. Karena beberapa hari yang lalu si Petal sedang terkena penyakit ngorok teman-teman. Ini dia video pemberian obatnya teman-teman. Namanya teman-teman trimisin, jangan banyak-banyak, satu saja teman-teman. Per hari ya, satu. Nah, ini sekarang perkembangan si Petal teman-teman. Dia sudah sangat sehat teman-teman. Di awal dia sakit, dia kesulitan teman-teman untuk berdiri. Nah, diginikan pun tidak merespon teman-teman. Tidak sesehat inilah intinya. Sekarang sudah sangat sehat teman-teman. Terima kasih teman-teman. Salam satu hobi.